ARSA r maincé zuab diyé bóle bála gorí. Toi ARSA ye tuáñra sairó gurúp miliyóre miting goríbolla tuáñrare hoiyé hoór, ARSA re aite hoiyé hoór, ARSA r zimmadar ze tónor mazé beggún aiyé, hé tónor mazé añáráre hóbor this, añára aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kessú maincé añáttu fusár goré dé, tuáñrar ze nam gurúp ókkol asé hoór, itará koumolla ham goré hoór, tarár bútore kiyólla fitna soler? Toi añárar koum ibá hondilla de, thiañ di besa zagói, ar thiañr lalos, thiañr rufe oddúr foijjonto loi zagói de, zan zaile giyó, zan zaibói de nanare no báfe, thiañlla bóli ar ki goré? Hér hamot zaiyóre foregói. Mog baki ziínoré eçé dhaháttu ARSA ye furaibólla cesta gorér, ar dhaháttu íinoré hodún tura gorí thiañlla bóliyóre taráre hána loizai loizai dergói. Soil, tel, dail, zedún taráttu háiddo lage, beggín bodhar elakattí añára Ruáingga loizai der ehón. Honnín? Ziín niki katel ókkol asé añárar bútore. Nam dóri nohói, ziín dóri hás gorí RSO bóli hoó. Tará bout age lóti óre hodorolla bebocá gorér Allaye zane. Ejja practical video aní diyé. Ziín niki bodhar asé, bodhar hínor siyol girattu bossá hodé hín far goráile hámakka keñça mazé bazibó. E tolottú gañt goríyóre héndilla goríyóre racon ókkol far gorér. Tóile keéngorí Ruáingga koum ín azad faitó? Eçé ek dhaháttu zodi tarálloi mukabela gorí fura foré hoilé, ar tin dhaháttu taráre modot goróya toiyar ói zargói. Tóile héndilla gorí ki taráre hothái faribó? Saudi Arabottu uggúa Bormís hóbor torjuma gorí de báiye hoiyé. Mog bagiye larái goríbar bout age lóti bóli hár ekkán plan tará gorí, zedún siz zorurot, zeto dhoilla manúic zorurot, ín beggín toiyar gorí félaiye. Hók hotáre misá hotá banai fare de héndilla manúic, Bormar hókumotor fúañti tíaiyóre genocide gorí fare de manúic, ar ICC zaiyóre misá hotár mazé sáñt di fare de manúic, héndilla Ruáinggare genocide gorár mazé planning gorár babote manúic, ar híndore luka foredde keéngorí lukaibó planning ín, ar híndore keéngorí maribó, Ruáinggare keéngorí hótom goríbou, zeto dóronor plan asé bóli beggín ki gorí félaiye? Tará moidani lainor ham goríbar age toiyar gorí félaiye. Yián hoiyé de hone, Abu Azzam né ki nam uggúa, añáttu nam mone no foré, Bormís hóbor torjuma goijjé Saudi Arabottu na. Hé uggúa hoiyé de eriya. Tóile Mog bagi hár ekkánor mazé zeti fare de kiyólla, tarár mazé fottí lainor manúic asé. Tarár koumor bútore zedún manúic asé, elomdar manúic, beggíne tarár fúañti mili ham gorér. Kiyólla tará hodún báca koum, taráttu arekkán decor mazé tókiyó tuwa foré no hoilé, taráttu beggíne ettefak no hoilé, tarálla oinno Bormar mazé Borma Muslim asé de, ítara edinna hoiyé bóle. Hóde Mog ba ziín Rekai koum asé, ítara hóde hodún olfo gorí koum. Ziínoré tuáñra mari furai félaiye de óile, tuáñrar fúañti duniyai abas de thaim mazé, tuáñra Ruáingga ókkololla, tuáñra e mouka mazé ítarare órai no faillé hóde ar no faribá. Índore zodi mari furai félaile ítaralla hóde hañdu yaddo nái, ín hóde hoggúa manúic olfo, olfo gorí kessú manúic. Ín de kiyólla tuáñrare edin gorí fare, tuáñra hóde tuáñrare duniyai, tuáñralla abas tulé de thaim mazé, tuáñra beggíne ek óiyore hóde tarálla mukabela goró na. Eén hoiyóre bóle Borma Muslimor midiya uggúattí hoiyé, olfo din age. Toi tará añáráre ar keéngorí ki dito? Motivate goittó, aró keéngorí bol dito. Hotá iín hoiyé de añárálla bóliyore beci bol óito. Zodi añára sairó iye party miliyore Mog bagi ziín báca koum asé ínoré hórai faittúm bóli. Yíanolla eçé ek dhaháttu uggúaye hóraibólla cesta goré, o dhaháttu ar tinnúaye ar hodúne zaiyóre taráre modot gorér goi. Taráre racon loi zaiter goi. Tarár fúañti tíaiyóre koumor fuain ziíne tarálloi mukabela gorér, hítarare marer goi. Goró goi na larái. Eçé añára maincóre zuab dito no fari. Hóde tarár bútore kiyólla edin fitna. Tará beggíne to decólla gorér hoór. Añí ekkán hotá buzí no fari, ítara eçé kolimar logo uggúa estemal goré. Yíanolla to tarár bútore duwá óiye. Uggúa Rohingya Defense Force bóle, ar uggúa Rohingya Solidarity Organization. Ziín sóiyi RSO accíl, RSO thaim íba giyé goi. Zan doiya, zan di félaiye. Ar kessúye Allah taráre kobul no goré, kessúttu decót tái no fari, baade decót aijja goijjé. Híin ziín niki tará lidari goijjé, Tobka hásil goríbolla leidari goijjé de, tobka no foonor zoriya tará tará barabari di, hodún am maincór dó nizor bibi bacca ókkolóre sai no fari, taráttu decót tái no fari, bidecót híjrot ói zagói foijjé. Héndilla hálodot foronor baade aijja tuáñra koumor loiyóre dúkabazi goríbolla abar nuwa gorí guruf ibá baindódde, honókkan decór cánti aníbolla no. Cánti aníbolla goittá bóliyóre tuáñra zedin guruf ibá amattú nuwa gorí baindó, hédin lóti óre tuáñra mocuwarar mazé boibólla cesta goittá. Ar e sóhodde iíne zedin niki tuáñra guruf ibáre amattú nuwa gorí banaiyó, hédin lóti tuáñra mocuwara goittá. Tuáñrare de mocuwara dhake de, eçé nozor de nozor. Tuáñra honódin mocuwara nize goríbolla yó ítarare dhaka diyó, ar tuáñrare eçé keéngorí biccác goríbo? Tuáñra ziyán mazé mocuwara goríbi hoós, ziyán mazé mocuwara mane zibáye híbare kotol goríbolla tuas goi, keéngorí tuáñrare biccác goríbo? Tuáñra de honódin mocuwara no goródde ín no sinós. Kiyólla tuáñra óilde munafekor dol ókkol. Munafek hoódde inore yétolla de bácon sorot mazé ARSA r maincé zuab diyé bóle bála gorí. Ói ARSA yétolla mazé sairó guruf miliyóre miting goríbolla tuáñrare hoiyé hoór, ARSA r yíaite hoiyé hoór, ARSA r zimmadar ze tónor mazé beggún aiyé, hé tónor mazé añáráre hóbor this, añára aiccúm. Mane ítara zodi miting goré óile, mane ek hotá hoibólla boiyé de óile, tará zimmadar ze tónor aiyé tónor añáráre no hoiyé, hoiyé bóle ARSA r maincé. Kiyólla ARSA ye ítarar dúkabazi bicí deikké. Étolla ítarar endilla foñsa foñsa hotá inor mazé ítara ARSA r manúic aiyóre eçé tokiyó no de. Bái, diyar mazé zibá miting goríbo hoiyóre, e ARSA r fuain de Mog bagir fuain de ARSA, e ARSA r fuain mari félaiye zaga yíanot diya. Hotá lamba ói zargói, añí acá gorí de onora ki hoitó saidde buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video beggún hañsé share gorí.